Et la méthode de Kieslowski, c'était essentiellement de faire beaucoup de projections. On faisait beaucoup de projections, c'est pour ça que nous avons monté en traditionnel, parce qu'à l'époque, les projections vidéo n'étaient pas de qualité suffisante pour qu'on puisse monter en virtuel. Donc nous avons monté en traditionnel, et nous faisions chaque fois des projections avec l'équipe, avec certains membres de l'équipe dont l'avis importait à Christophe, c'est-à-dire qu'il y avait son chef opérateur, l'ingénieur du son, son assistant, Marine Karmitz, Pizewicz, moi je veux dire, l'auteur est venu souvent de Pologne, Pressner le musicien, pour voir ces différentes étapes de montage, émettre des avis. Et Christophe Kieslowski laissait parler tout son petit monde et tenait compte ou ne tenait pas compte, et peut-être prenait une idée et la faisait rebondir et allait ailleurs. Mais c'est vrai que c'était une façon très agréable, parce qu'il y a une façon collective de travailler. Je veux dire, c'est pas une façon comme ça très très égoïste et très renfermée. C'est une façon très ouverte comme ça. Et Christophe était un personnage qui prenait, je veux dire, qui était très très attentif et très à l'écoute des avis de ses collaborateurs. Kieslowski est probablement, de tous les metteurs en scène avec qui j'ai travaillé, était peut-être celui qui maîtrisait le mieux l'outil du montage, qui le maîtrisait au sens des possibilités du montage. C'est le réalisateur que j'ai vu le plus chercher auprès de ses collaborateurs des éléments critiques et un enrichissement par le dialogue avec les gens qui l'entouraient. Il avait toujours un petit carnet et il prenait des notes. Et tout ce que je pouvais dire était noté. Il partait avec, ou il répondait tout de suite en disant non, il avait tout de suite une remarque à faire, ou il disait que c'était une remarque qui l'intéressait, ou il repartait sans rien dire et revenait avec ou des changements ou des explications sur pourquoi il avait gardé telle chose ou enlevé telle chose. Mais il tenait vraiment compte de tout ce qui pouvait lui être dit. Et il était très attaché aux détails, c'est-à-dire au mouvement, au body language, enfin, aux choses qu'on utilise physiquement pour faire, pour exprimer l'intérieur du personnage, c'est-à-dire une gestuelle qui explique le personnage. C'est en fait que, enfin je sais pas, moi j'ai toujours été obsédée par les films, c'est-à-dire depuis toute petite je vais voir des films à la cinémathèque, je passe mon temps un rat de cinémathèque quoi. Et je lui ai demandé, je lui ai dit mais toi quel film t'aimes qui, t'aimes je sais pas, Fritz Lang, t'aimes Murnau, t'aimes Dreyer, t'aimes qui, tout ça. Et là il m'a dit mais moi tu sais je suis pas un grand, j'aime les films mais moi j'aime avant tout les documentaires et puis j'aime les gens. Et moi pour moi ça m'avait fasciné parce que
c'est une grande leçon en fait. C'est-à-dire au lieu de s'inspirer, comme le font beaucoup de metteurs en scène maintenant, d'autres films, ils s'inspiraient de documentaires, c'est-à-dire de la vie, quoi, ou des gens qui l'inspiraient. Et pour moi, c'est pour ça qu'à mon avis, ces films sont si uniques et si personnels. C'est-à-dire qu'en fait, ils ne s'inspiraient pas, c'était pas par rapport aux autres films, c'était pas par rapport à d'autres artistes, c'était par rapport à sa propre vision du monde, quoi. Donc c'est pour ça que ces films étaient tellement uniques. Et pour moi, c'était une leçon, quoi, par rapport à... Oczywiście to się wydaje bardzo proste, nakręcić kostkę cukru, która zamaczana w kawie powoli nasącza się i robi się coraz bardziej brązowa. Teraz akurat to znika, bo cofamy film. Teraz kostka jest biała, ona dotyka kawy i kostka się nasącza. Możemy włączyć stoper i podejrzewam, że będzie to dokładnie tak, że mianowicie to trwa mniej więcej 5,5 sekundy albo 5 sekund, już nie pamiętam, nasączanie tej kostki. Teraz jak zrobić, żeby kostka się nasączała w ciągu 5 sekund? To nie jest takie proste. Weźmy zwykłą kostkę cukru, mamy ją akurat przypadkiem, i zanurzmy ją w kawie. Niech pan zobaczy, włączę stoper. Pach, dotyka. Osiem sekund. To jest przynajmniej o 3 sekundy za długo. Z tego musieliśmy spreparować kostkę, która się nasączy kawą w 5 sekund. Ponieważ uważaliśmy, że nie można więcej czasu poświęcić na taki detal. Wobec tego mój asystent przez pół dnia robił próby z najróżniejszymi kostkami cukru i z najróżniejszymi rodzajami kawy, które spowodują, że ta kostka się nasączy właśnie w 5 sekund, a nie w 8 albo w 11, jak się nasączają jeszcze inne kostki cukru, albo w 3 sekundy, jak się nasącza też pewien rodzaj cukru. Wobec tego znaleźliśmy taki gatunek, który się nasącza, możemy znowu włączyć stoper. I teraz się przekonamy, ile to trwa. Ach. 4,5 sekundy. No więc szukaliśmy takiej kostki, żeby po prostu nasączała się ona odpowiednio krótko, żeby można było wytrzymać tego typu scenę, bo właściwie co nas obchodzi jakaś idiotyczna kostka cukru, która się nasącza jakąś kretyńską kawą? Nic nas to nie obchodzi. Jeżeli nie będziemy przez chwilkę w świecie bohaterki, która po to zanurza kostkę i jej się przygląda, żeby odrzucić ofertę, którą przed chwilą otrzymała od człowieka, który ją kocha, który był zresztą przez chwilę jej kochankiem. Ona chce tę ofertę odrzucić, ona chce zapomnieć o tym człowieku, ona chce też zapomnieć o muzyce, którą cały czas słyszymy, ponieważ ta muzyka przypomina jej coś, o czym ona absolutnie nie chce pamiętać. Witam. Ta scena nakręciliśmy gdzieś 10 ujęć tej sceny, używamy, jak pan widzi, tylko 3, ponieważ okazało się, że więcej jest zupełnie niepotrzebnych. Jest niepotrzebne, żeby ona wybiegała z tego kościoła za tym psem, jest to wszystko zupełnie niepotrzebne. Tutaj mamy także drobny przykład w tym ujęciu, prościusieńkim ujęciu w samochodzie, do którego też musieliśmy znaleźć jednak określone miejsce, żeby to ujęcie mogło być interesujące, chociażby przez grę słońca na twarzy bohaterki. Mianowicie widzimy wyraźnie, że ona szuka tego psa. Widzimy także w pewnym momencie, że ona rozumie, że tego psa nie znajdzie, myślę, że to jest gdzieś tutaj, i wpada jej do głowy jakiś pomysł. Najwyraźniej widzimy, że wpada jej do głowy jakiś pomysł. Nie wiemy jeszcze jaki. My już wiemy, że droga do sędziego prowadzi nad jeziorem. Kamera jest dokładnie w tym samym miejscu, w którym za pierwszym razem Walentyna jechała do sędziego. Wprawdzie wtedy była noc, a teraz jest dzień. Mimo to myślę, że widz jest w stanie zorientować się, że to jest ta sama droga. I teraz już nie ma powodu, żeby znowu pokazywać, że samochód dojeżdża. Ucięliśmy to ujęcie, to jest bardzo ładna jazda, ale ucięliśmy to ujęcie, bo jest niepotrzebne. I zaczynamy od razu od planu, w którym widzimy, że ona jest przed domem sędziego i ledwo zadzwoni, już po chwili ukazuje się pies. Już jest. I widzimy, że go znalazła. I teraz, co w tej scenie wydawało nam się ciekawe, to jest rola psa. Chcieliśmy, żeby ten pies był takim elementem, który przyciągnie bohaterów do siebie. Oczywiście tego psa kręciliśmy zupełnie innego dnia, kilkakrotnie zresztą, bo to nie było takie proste znowu, żeby ten pies odwracał się w tą stronę, którą chcemy. Ale jak pan widzi już tutaj w pierwszym ujęciu tego psa, w pierwszym zbliżeniu tego psa, widać, że on po pierwsze w
W pierwszym ujęciu psa widzimy, że on się zatrzymuje na środku podwórka. To jest pierwsza rzecz. To jest pierwsze, na czym nam zależało. Zatrzymuje się na środku podwórka. Bohaterka się uśmiecha, już wie, że to jest pies. I teraz widzimy, że pies patrzy na nią, ale patrzy też w drugą stronę. Pojawia się sędzia. Jest króciutki dialog. Ona próbuje go zawołać i pies patrzy na nią, ale patrzy też na niego. I z powrotem patrzy na nią. W ten sposób ona ma powód, żeby ruszyć do psa. A on, ponieważ ona już się pojawia w kadrze, ma powód, żeby ruszyć do niej. Pies jest ciągle pomiędzy nimi. Czyli pies jest tym magnesem, który przez to, że patrzy w jedną i w drugą stronę, powoduje ich spotkanie. To jest dokładnie ten moment, jest dokładnie pierwszym punktem zwrotnym filmu, to jest 25 minuta filmu. On faisait beaucoup de plans par jour, beaucoup de plans différents. Il allait très vite, le chef opérateur. Par contre, de très peu de prises. On faisait une, deux, trois maximum. Vous ne pas beaucoup faire. Ah non, c'était une, deux ou trois, voilà, c'est ça. Ça, on disait, voilà, si c'est pas passé, ça passera pas. Voilà, puis c'était son jeu aussi de pas tourner vite. Il aimait bien garder, il aimait bien trouver ce risque, celle-là, quoi. Je crois que justement, Christophe se méfiait beaucoup d'un message, d'un côté moraliste où il n'avait certainement pas envie. Et c'est pour ça que dans ses interviews, il ne parlait jamais de ce qu'il avait voulu dire. Il disait c'est un peu à vous de décider, quoi.